I hurt myself today. Bienvenue sur Watch Mojo. Aujourd'hui, nous faisons le point sur les chansons qui ont été créées par des musiciens qui savaient qu'ils allaient mourir. Numéro 10, Last Donut of the Night par Jay Dilla. Alors que la plupart des gens font leurs adieux avec des paroles, le célèbre producteur Jay Dilla l'a fait par le biais de sa seule production. Après avoir contracté le lupus et la maladie de Moskowitz, il a finalement été hospitalisé. Sachant que la fin était proche, il a travaillé sur son dernier album depuis sa chambre d'hôpital. Last Donut of the Night est l'apogée émotionnel de l'album. Sans mots, il transmet ses pensées sur la mortalité à travers des rythmes et des mélodies complexes. Cette chanson a suscité beaucoup de discussions, certains trouvant même des symboles liés à la mort dans la vidéo officielle réalisée par des fans. C'est une conclusion appropriée à sa carrière qui garantit qu'il ne sera pas oublié de sitôt. Numéro 9, I'm Not Gonna Miss You par Glen Campbell. On pourrait penser que la plupart des chansons sur la fin d'une vie sont sombres et lugubres, mais non. Glen Campbell était une figure bien aimée et sa dernière contribution a cimenté son héritage. You're the last person I will love. Après avoir appris qu'il était atteint de la maladie d'Alzheimer, il a enregistré une dernière chanson, I'm Not Gonna Miss You. Le message est irrévérencieux et direct, faisant référence à sa maladie et aux souvenirs qu'elle lui enlevait. Son point de vue est réaliste, affirmant même que les gens seront tristes, mais que lui ne s'en préoccupera pas en raison de sa maladie. L'humour noir était la façon parfaite d'aborder la situation malheureuse, clôturant sa vie et sa vocation avec acclamation. Not gonna miss you. Numéro 8, Don't Worry About Me par Joey Ramone. Une œuvre n'est pas nécessairement liée au destin imminent de son créateur, mais certaines peuvent être recontextualisées. Joey Ramone, le chanteur du groupe The Ramones, venait de se lancer dans une carrière solo lorsque des complications liées à un lymphome ont commencé à se manifester. I want you, baby, but you always lie. Il a gardé le diagnostic secret jusqu'à la veille de sa mort. Cela a amené ses fans à regarder ses débuts posthumes sous un jour nouveau, en particulier le titre Don't Worry About Me. Alors que cette chanson aurait pu être interprétée comme le récit d'une relation défaillante, certains y ont vu ses adieux à ses admirateurs. Le résultat est obsédant, poussant les auditeurs à se demander ce qui aurait pu être s'il avait eu plus de temps. Numéro 7, When the Sky Comes Looking for You par Motorhead. Parfois, l'inclusion de thèmes déprimants peut sembler une pure coïncidence, mais finit par prendre une tournure différente après une tragédie. Motorhead, et plus particulièrement son leader Lemmy, était très apprécié de la scène rock. Leur dernier projet a été créé et publié juste avant la mort de Lemmy en 2015, sans qu'aucun des membres ne sache que le temps passé avec leur ami touchait à sa fin. Son décès a donné un nouveau sens à When the Sky Comes Looking for You. Ce morceau faussement enjoué ne parlait pas de Lemmy en particulier, mais les paroles demandant ce que l'on ferait face à son propre échec étaient soudainement plus pertinentes qu'elles ne l'étaient à l'origine. La nouvelle signification de cette chanson a permis à ses fans en deuil de tourner la page. Numéro 6, Keep Me in Your Heart par Warren Zevon. Warren Zevon était un chanteur rock et compositeur accompli qui a enregistré sa dernière œuvre après avoir appris qu'il était atteint d'une forme inopérable de mésothéliome, un cancer causé par l'exposition à l'amiante. If I leave you, it doesn't mean I love
any less. La chanson « Please Stay », soutenue par un saxophone, est un appel à sa famille pour qu'elle le soutienne. Will you stay with me till the end? Les choses deviennent encore plus claires avec « Keep Me in Your Heart ». Sometimes when you're doing simple things around the house, maybe you'll think of me and smile. La chanson est encore plus sombre, demandant cette fois aux gens de penser à lui en continuant à vivre. Elle célèbre les petites choses qui rendent la vie agréable, tout en reconnaissant qu'il ne pourra plus en profiter très longtemps. C'est la dernière chose qu'il a créée pour dire adieu à ceux qui l'aimaient. Keep me in your heart for a while. Numéro 5, Stuck Inside a Cloud par George Harrison. Que ce soit avec les Beatles ou en solo, son dévouement à son art était sans égal. Au début des années 80, George Harrison a révélé que son cancer était revenu. Il a consacré alors l'énergie qui lui restait à Brainwashed, son premier album solo complet depuis 1987. Son état de santé s'aggravant, il s'associe à son fils pour terminer l'album. Si Stuck Inside a Cloud ne mentionne pas sa maladie, elle fait allusion à ses propres réflexions sur son existence. Certaines paroles indiquent qu'il perdait le sommeil et ne mangeait pas à cause de ses pensées, ce qui pourrait être interprété comme étant lié à son prognostic. Bien que le sens ne soit pas certain, il s'agit d'une façon touchante pour terminer sa carrière. Numéro 4, You Want It Darker par Leonard Cohen. Leonard Cohen est une figure emblématique de la musique mélancolique. Pas surprenant que sa dernière composition fasse référence à sa propre mort. Elle a été publiée juste avant qu'il ne décède chez lui après plusieurs mois de détérioration physique. Burning for the help that never came. You want it darker. Sa santé déclinante l'encourage à terminer son dernier disque. Certaines chansons, comme Leaving the Table, reconnaissent son état et les sentiments qui accompagnent l'acceptation de la mort. There's no one left to blame. I'm leaving the table. La véritable pièce de résistance est le morceau d'ouverture, You Want It Darker, où il fait référence à ses racines religieuses en remettant Dieu en question. C'est presque une accusation, Cohen interrogeant la divinité tout en admettant qu'il était prêt à la rejoindre. Cette chanson clôture parfaitement son œuvre. If thine is the glory, mine must be the shame. You want it darker. Numéro 3, Mother Love par Queen. Connu pour sa voix extraordinaire, Freddie Mercury a contribué à mener Queen à ses plus hauts sommets. Après avoir contracté le VIH, il savait que son temps était compté, ce qui l'a motivé à entrer en studio. Son œuvre comprend des hymnes qui témoignent de son dévouement inébranlable, comme The Show Must Go On. D'autres, comme These Are the Days of Our Lives, évoquent des moments plus simples, perdus dans le temps. La plus déchirante est Mother Love, qu'il n'a jamais pu terminer. Outre les paroles qui aspirent à la paix et des références à la douleur qu'il ressentait, la chanson comprend des morceaux de toutes les pièces qu'ils ont composées, créant ainsi un hommage déchirant à l'un des interprètes les plus aimés de la musique. Numéro 2, Hurt par Johnny Cash. Bien qu'il ne l'ait pas écrite lui-même, Johnny Cash a donné à cette chanson une nouvelle signification. Après une longue carrière couronnée de succès, Johnny Cash voyait la fin approcher. I hurt myself today. Après une litanie de problèmes liés à son bien-être, il a décidé de reprendre la chanson Hurt de Nine Inch Nails. Il a pris la prémisse déjà sombre et l'a transformée en une réflexion torturée d'un homme qui regarde en arrière sur sa vie et les choix qu'il a faits. What have I become?
my sweetest friend. La vidéo ajoute à la vision, montrant Cash entouré d'objets à différents stades de détérioration. En s'inspirant de la mémoire de sa femme, il a pu profiter des jours qui lui restaient pour créer l'un des covers les plus respectés de l'ère moderne. I will make you hurt. Avant de continuer, puis-je vous demander bien humblement de vous abonner à WatchMojo Français si ce n'est pas déjà fait et de cliquer sur la cloche afin d'être tenu informé de la sortie de nos prochaines vidéos. Si vous avez apprécié celle-ci, un petit coup de pouce vers le haut nous encourage à continuer. Numéro 1, Lazarus par David Bowie. Avoir la chance de dire au revoir est un privilège dont tous les artistes ne bénéficient pas. David Bowie semblait le savoir et a donc composé une chanson qui met en avant sa créativité et son intelligence émotionnelle. I'm in danger. I've got nothing left to lose. Après avoir appris qu'il était atteint d'un cancer du foie, il a gardé la nouvelle secrète tout en travaillant sur son dernier album. L'aboutissement de ses derniers jours est Lazarus. You know I'll be free. Ce titre fait directement référence à sa propre mort, forçant le monde à se rendre compte qu'il allait bientôt perdre une star. Et même si cela a atténué le choc, les gens n'étaient toujours pas préparés à sa disparition moins d'1 mois plus tard. Ain't that just like me? Laquelle de ces chansons vous a le plus touché? Dites-le nous dans les commentaires. Not gonna miss you. Et oui, c'est déjà terminé, mais vous pouvez faire durer le plaisir en regardant une autre de nos nombreuses et excellentes productions comme celles qui apparaissent maintenant à l'écran. Merci et à très bientôt.